Khayāshi khangayi Ojā Reverend Mingyao, Pastor TPC, Church wui khararnaobing, rāzangda khalei church member saikora. Varivarali otram thukhavai ikathālila hithāda program li sangkhami, lākshong eina hāngkha order tākhami chiwui vang ningshilāk haira kaji hi rimeikapta phongshok khangaina. Kakhaneli Kachai Baptist Church wui salam khuirāda lei, chieina ngasoda ili deacon khani ngayurrāda lei, shunaga iwui deacon khanila nganingkāmilu cho. Ningshihaira. Pammilu. Varivarawui khangarānda leira kahāng thāda maphaningsālākmana, ramnao khani, ishi Marishang, Ojā Marishang eina ini hithāda rātāda khalei. Ila aware masālāksāmada Ojā. Da iramnao khani sākasā, aja Taluili hithāda Varivarana otram thukhavai atam khami hi theilaga ningshi. Leishiya speaker bing, aja hi Revival Crusade hi ojā kachungkhana tuipong akhali matuiser haokada hili pulap eina pamlaga manganā ngarumilala, khangashunva zangsāra kaji iwui ningli thāda phaning phaning chi. Chiwui vang eina arui hi ina matuilala, athumna matuilala, hāngda khalei chiya, mathukluishit kaji na iwui church. Church ashangvulala, kala na individual lala, khamathuk kaji hiva ithum ajava phap tālāk eina machukkhuilākra kaji iwui shitsang khaleina. Ina iwui tuipong hi machukrumpai khavai, ina Bible tuipam hi eina haophoka. Matthew chapter 5, verse 45. Matthew chapter 5 wui verse 45 chi pālaga haophokngai. Chithākha nathum kazingramli khaleiya nathumwui Avāwui naongarā ngasāpaira. Kaja ana kaphālila, makaphālila zimikshokmi, kala khamashunglila, makhamashunglila kazing rotāmi. Kaji tui hi i arui ngashun atam hitharanli machukrumkhangaina. Jihudiwui kathānabingna hithāda hāngi ji, "Love your neighbor." Nawui khongnainaoli leishilu, but hate your enemy. Kha nawui yangkashiliva ningkachailu. Jihudiwui kathānabingwui kuingadokli, neighbor kaji hi kachili phap tākhala jiakha, only within the community of Israel. Israelwui community, ashiwui miyur chimang chili neighbor da katheila. Khangatei yur, khangatei nation, miyurbing, dharma, khangatei dharma chiliva neighbor da matheimana. Jishuna tamkhamili, "Love your neighbor." Nawui khongnainaoli, or love your enemy. Nawui khongnainaoli, yangkashili leishilu. Love your neighbor as yourself. Jihudinaobingwui, kathānabingwui kuingatok chi yanglaga Jishu Khristana kahāngva, nawui yangkashili leishilu. Nawui khongnainaoli leishi da tamchitheida khalei chila, leishilala, nali leikashi thākhamei eina alila leishilu da tamchithei. Hāngda khalei tui hi, ina tui hithāda hāngda khalei hi khilikhala jiakha, Jishu Khristawui, Varivarāwui leikashi hi boundary mangavāmana. Jishu Khristana hāngda khalei chi chili kahāngna. The love of God has no limitation. Varivarāwui leikashi hi yangkashili eina tangda vāshung. Dharma Vareshi makhaninga mi chilila vāshung kaji hi Jishu Khristana tamkhami otsakna. Chiwui vang eina Jishuna kahāngva, "For God rises sun, both just and unjust." Varivarāna makhamashunga mibinglila, khamashunga mibinglila zimik shokmi. Wicked, makaphā morei kaphunga chilila zimik shokmi. And good people, khamathā kaphā mi chilila zimik shokmi. Ana ilila, nalila, Jihudilila, maJihudibinglila, awui lukhamashan, awui leikashi vāshunga. Chiwui vang eina Rabbi Joshua Ben na kahāng, "Have you ever noticed that the rain fell on the field of Israel, who was righteous, and not on the field of Gentile, who was wicked?" Nathum theiyanghairala, khamashunga, khangaronga mi, Israelwui miyurli, kazing chi ashimangli rotā khami, matheiyanghairala? Morei kaphunga, Gentile miyur, makaphā kasā, makhamashunga, athumli kazing, kum zingkum chiva ashili marotāmilākmana kaji hi, nathum matheiyanghairala kaji hi, ana kahāngda. Ina hāngda khalei baba, God causes the sun to shine both on Israel and on the other nations. For the Lord is good to all. Makaphā mi chilila, kaphā mi chilila, khamashunga milila, makhamashunga milila, Varivarāna leishiser. Israelnaoli leishi, Israel makhaninglila leishi, taluilila leishi, kachailila leishi. Chiwui vang eina, Varivarāna ithumli hiyākha leishilala, chang, ithumwui mi phap makatā. Romans chapter 5 wui verse 8 li, Varivarāwui leishi hili chithei. When we were still sinner, ithum morei phungda leilaga, Christ died for us. Morei phunglāk eina leida leilaga, Varivarāna iwui vang thimi, nawui vang thimi. Iwui morei kaphung, iwui morei kaphung chiyākha leilala, ili Varivarāna chiyākha leishi. Nalila chiyākha leishi. Varivarāwui leikashi hi boundary mangavāmana. Varivarāwui leikashi hi katang mavaimana. Hina hāngda khalei baba, Jihudimangli machimakho. Varivarāna leikashi hi Jihudimangli machimakho. Hili church kāda khaleimangli maningmakho. Church makakāya, Aruila church li makharā, shimli pamda khaleibing, khararli zatda khaleibing, aruila khikhala sāzatda khaleibinglila, God still loves them. Varivarana athumlila leishi. Hikathā shitkasangabinglila, mashitkasangabinglila, thālāk eina machuklu, Varivarawui leikashi kathang mavai. Ina aja machukrumkhangai tui chi hina. Mavareshibing, Varivarali makatheibingli zimik mashokmimana kaji maleilākmako. God loves them all. Athumli katongali Varivarana leishi. Naramli katek kakai kasā yapa, mangzā shonshonlaga church marāpurlāk kajipala, thang khanida zat makhummana. Makhummana vai. Khukai ramkaili, church katek kakaili zangkazata mipā chi, thang khanida makhummana vai. Ala thāda ringsaiwo. Ina hāngda khalei hi, hikathā athumlila Varivarana leishi. Chili kahāngna Jishu Khristana, katongli Varivarana leishi. Ithumna leishimida khalei hi, aja nana kazā samphangda khalei, kashan kachon ngavaida khalei, nana thangthangli mathila ringda khalei hi, nawui khamathā vang maningmako. Na khamathā khala maleimako. Nawui kathemwui vangla maningmana. Nawui lan khaleiwui vangla maningmana. Still then, Varivarana nali thāda lumashanmiching, leishimiching. Nawui makaphā, nawui sāda khalei chi yangakhava, na thirana. Na maringranmana. Kha ithumli Varivarawui lukhamashan chi tāshungmiching. Hili, hikathāwui leikashi hili, theology katambingna kathāda theikhala jiakha, common grace, common grace. Mi katongali lumashan khami, doctrine lila common grace da thei. Common grace hina. Ina ara kasai kha machuklaga Tangkhulwui problem hāngmeikap kaji chi common grace na. Ithum khayon khavang sālala ringching. Varivarawui lukhamashan hakmahānao. Ilila sāmi. Mavareshi alila sāmi. Kasai kha phaninglaga, oh, ithum hi hithāda okthuihaila te. Common grace. Common grace is the grace of God by which He gives people innumerable blessings that are not part of salvation. Ina kahāng maningmako hi, theology kathem thembing, doctrine kasembing, Bible pākazak zaklaga semkahaibingna kahāngko. Varivarawui sokhami tarākhava ithumli mikahai. Kha huikhamiva masamphang kaji. Awui lukhamashanva tāshungmi kaji. Kha huikhamiva maning kaji. We are all living under this grace. Kalāshilāk eina. Mavareshibingli Varivarana shichinlaga, akap akai semshoklaga, technology advance sālaga, digital age da semda khalei hi kapai maningmana. God bless them so much. Varivarana tarākha somi jiko athumli. Nalila tarākha somi jiko. Nawui otsakva mamashungla. Huikhamiva masamphangla. Kha Varivarāwui lumashan khami mang eina na i okthui. Varivarāna mashitkasangabing, mavareshibingli thangkhani da horkahai maleilākmana se. Thāda nathumla phaningyangla. Kameoli phuphulaga okthuida leikhaleibing chi horkahai maleimana se. Athumla zai, nala zai, ila zai. Kasai kachungkha chuyungse, Psalms 145. Psalms 145 wui verse 9, 15, 16 kapā atam tharanli, "The Lord is good to all." Varivarā hi mi saikorawui vang, mi katongawui vang phāya, kaphā sāmi. He gives food in due seasons. Atam atamli kashak kazā mi. Churra kachurwui kashak kazā, kanra kakanwui. Kum shirinda Varivarāna hithāda, He opens hand and satisfy the desire of every living things. Maringphā. Nawui kaphaning, nawui ningkachāng chi ana ungshungmiser. Varivarāwui michāng mikhai makasā. Taluinao mangli, kachai mangli, Israel mangli machila, katongawui kaphaning ungshungkhami, awui pāng taram shoklaga leishikhami. We are living under this grace. Ithum katonga hi Varivarāwui lukhamashanwui lungli okthuida leiko. Okthuida leiko. However, Bible na kahāng, they do not honor him. Chiyākha lumashanmilala, ali khayā mashithu. Chiyākha Varivarāna nali leishilala, awui pāng taram shoklala, nawui kaphaning ningkachāng chi sāmilala, you don't know him. Ali matheithu. And give thanks to him. Varivarāli ningkashi mamithu. Romans chapter 1, verse 1. Romans chapter 1, verse 1 kapā atam tharanli, chiyākha nali leishimi, kaphā sāmichinglala, thangkhanida na khayāla mashimiko. Varivarāli katheila mathei chi, ningkashila mamithu chi. Leikashiya church member bing, hiwui vangna, Tangkhulwui mirin, ina ngashan yanglaga, pastor zingkum hiran kha kasāwui lungli, ina thākha ithum miyur hi khi kasākhala jiakha, hiwui azingli okthuida lei. Aja Tangkhulwui common grace ina hāngke. Common grace kaji hi, common grace does not change the human heart. Systematic theology, Rick Warren na kakapi chi pāyanglu nathumla. Masormana. Hāngda khalei hiwui, ringda khalei, hiwui alungli okthuida khaleibing hi, wuklungva mangachei thathamana jite. Wuklung mangacheimana ji. Bring people to genuine repentance and faith. Shitkasang, ning khangatei kaho chi maleilākmana jite. Hiwui alungli okthuida khaleibing, church kakābing seihā sāshon, athumva seihā masālāk, ngaraicha. Teokha ngachang kakābingna kha ringphāmei, ningsangda lairik katambingna kha themmei pampam. Mang manglaga zatshonlala ringsā. Leikashiyabing, Vareshilala hi wuklung mangacheilāk kaji mirin, mamathuklāk kaji, revive masālāk kaji mirin, ning khangatei kaho maleilāk kaji mirinli ithum okthuihaowa. Khiwuivang khala jiakha awui lukhamashan chiwui alungli okthuihaowa. Vareshi sālala wuklungva mangachei, ningla mangachei, otsakla mangachei. Mavareshi eina ithum khangatei akhala malei. Mavareshila kapik, ila kapik, nala kapik. Mavareshila church makā, nala makā, ila makā. Mavareshila seihā masā, nala masā, ala masā, ila masā. Ya. Church makāmana kaji eina tangda, church makakāwui maringkaphāla nali mangaphaora kaji. Seihā sālala, ngahānkāmiga, mangahānkāmikhala kajila mathei chi. Kharaila thā, makharaila thā. Seihā masālāklala aning saksak eina raida ningli phaninglaga zat. This is the condition. Tangkhulwui mirin hithāda okthuihaila. Hi phaninglaga khanangwa. Hi phaninglaga, yo, Varivara hi ithumli leishi kachangkhat lei chang. Bible la mapālāk. Bible la mapālāk. Mapālala ngaraichā. Leikashiyabing, arui ina hāngda khalei, na eina mavareshibingwui khangatei khi leikhala? Aruila difference sāyangsi khala? What is the difference? Kali khangatei leikhala dala? Aming mang khangatei dala? Ina Christian, ana Hindu. Ana Mayang, ina Naga. That's all. Ajawui otsak sāda khalei chi hi maning. Yangkashili ila yangshi. Ili leikashibingli ina leishi. Ili athutkhuibingli athumli ina thutkhui. Kali leida? What is the difference? Athumla same thing. Athumla chi sā. Leikashiyabing, chiwui vang eina ithum mamashunglāklala, Varivarana thāda leishi. Awui lukhamashan chiwui alungli ithum okthuida lei kaji hi mamalailu. Ishi yurwui laa kasāyabing, yurwui mibingna kakapi laali ina nganālaga leishina kaji. Iwui morei, iwui sāyonkahai, ina ringrālaga sālāng vālāngkahai saikora phaninglaga, aja ina ringda khalei hi i maringranmana, i matik maningmana. Laa chili kahāng, sākhashida thihaisā kapaina. Kha the love of God, Varivarawui leikashina ili ringkhangasakna. Chilila thihaisāpai. Chithang chili ina makaphā ot sāi, thihaisāpai. Kha Varivarana ili ringngasakmi. Ina Jayantawui laa, Meitei laa kasā ina leishinai. Masing thingamdra uphulkum, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞꯅ ꯌꯥꯝꯂꯁꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞꯇꯒꯤ. Iwui morei hi uphul, Kha makhao chaka thāda leisālala, Varivarawui leikashi drop akhamang china chungmei, chungmeikhar. Nawui morei shānda makakhui. Hiwui mirin hi einava leikashiyabing, ithum maokthuipaimara. The condition that we are living today. Aja ithumna hithāda okthuihairaka, ithumva mamathukluiakha masāpai phalungmara leikashiyabing. Khiwuivang eina hithāda okthui ngasakhaokhala? Varivarana thutkhuipairasa, nang kaishina kazanghairasa. Mikumo shong eina yangakha nava apheila tekranhairasa. The behavior that you are. Nawui acham yanglaga Vareshi, Vareshi mashoklāk kazangmana se. Vareshi chi chithālama? Tangkhulwui Vareshi chi chiyākha kapiklama? Ishi Taluiwui church mirin chi hithālama? Mamashungmana. Unless we revive. Revive masāphalungakha masāpai phalungmara. Mamathukakha masāpai phalungmara. Na kazā khamang samphang chi, mathilāk chieina ili, ilila Varivarana mayāda leida makhuino. Never. Angkai shilaga, mangzālaga, athun mazanglāk chieina, ye, ilila somi, alila somi, khi ngatei leida. Pastor la chima, ala chima. Same thing. Chithāda maphaningno. Varivarana kahāng. The countless sins, mashānkharar morei, kaphā khala masālala Varivarana hiyākha leishikhami chiwui vang ningshi thusiyo. Church makālāklala ringda khalei chiwui vang, lizat lizatlaga ringda khalei chiwui vang, flask ngareo ngareolaga ringda khalei chiwui vang, na preivali shao shaolaga ringda khaleiwui vang, mangzā mangzālaga okthuida khaleiwui vang, Varivarali ningshi thusiyo. Hi einava maokthuipaimara. Khiwuivang eina athumli Varivarana pup pupta mangaphitda jida, Varivarana sakta phaningmaraola? Kakapika nali Varivarana sāthatkida chotmaraola jidala? Khaliya, makhamashunga, makaphā chili Varivarana action makhuilākmade. 2 Peter chapter 3 wui verse 9 to 10 kapā atam tharanli, God punishment is being delayed. Varivara thutkhuingailāk jidala, nava achonthang yonlaga matheimarada phaningla, achonthang ngarui zatsālagava. God knows, Varivara thei. Kha nali athut makhuimana. Khiwuivang? Because Varivarana awui punishment chi nali huinganongngasaka. Khiwuivang khala jilaga, mi kachungkha awui huikhamili zangngasakngaiya. Awui huikhamili zangngasakngai. Thihaiakha katharan na ning teikida, thihaiakha Varivarawui lukhamashan katharan sankhuikida. When? Nali chiyākha chāmchak shisāilala, mathang mathang ana huinganongngasaka. Aja machimana, akhamawui Sunday lila maningmana. Kha nawui otsakva Varivarali tarākha mungkashi sāhairako. Tarākha sāhairako. Hiwui lukhamashanwui lungli okthuingasaklaga, nali marakhaliya kachot kachāngla khuirāmi. Nali marakhaliya masik yanga. Thālala maphaningkhui. Thālala nali mathingasak. Ringngasaklui, ringngasakluilaga, naopa hi ili thangkhava, O Varivara, na ili khalumashanmilu. Kachangkhat na ringdalei. Na khaleiwui vang i ringkaphāna. Awui morei hāngkaphā atam chi khangaraimana. Khangaraimana. Na ringda khaleiwui vang, nawui mirin lop lop reisangda khalei vang maringphālu. You are under command grace. Varena nali lumashanmidalei. Leikashiyabing, kakhaneli, Ezekiel chapter 33 wui verse 11 pākha, chili hāngda, shanao mayarnao, shanao mayarnao, huikhame samphanglaga, mirin kānkhuilaga zatda khalei chi, that is his delight. Varivarawui ningyāng khaungna. Varivarawui ningkachāng ringkaphāna jida. Chiwui vang dala maram chi. Chiwui vang eina na aja nali athut makhuimilākla, delay, postpone sāmamān, sāmamānla zatda khalei. Nawui morei eina yangkhava na thiranhaira. Sākashida thiran. Nawui ringda khalei chila chithāda maringran. Chili ringshimeikhar dok chipai. Thālala na kasā kazā chang mavātmana se. Nawui naongarā khup khup mapitālākmako. Varivarawui leikashi chi vāshung. Varivarali makhuisangla, thikahai atam tharan Varivara wukkhanang. Varivarali ning khangatei masamphangla, mamathukluishitla, thikahai atam tharanli Varivara ningchot, sifui. Chiwui vang ithumna lairik kapāli, khararchanli samkaphang, Egyptian naobingna Red Sea, Israelnaobing makānkahaiwui thili, Egyptnaobingna ngahomrālaga, kong tangkhai zatda leilaga, tarana kheithuikahai atam tharanli, hithāda hāngda khararchan chili, "The work of my hands are sunk in the sea, and you would sing before me?" Iwui pāngthem tarali ngaphum thatkahai. Laga nana iwui mangāli laa sā chila, nana ringphā chila, iwui pāng eina kasem mi chak, ning mangateila ngaphum thatkahai chi wukkhanangmeikap. Leishiya iramnaobing, Varivarawui mangāli aja ithum pairekna da okthuihaowa. Vareshi ka, mavareshi. Mavareshi ka jiakha Vareshi. Vareshi akha sālaga huikhami masamphangla okthuida khalei hi wukkhanangmeikap. Vareshi akha sālaga church azak makathei kaji hi wukkhanangmeikap. Vareshi akha sālaga seihā kasāwui mirinli maokthuila okthuida khalei hi yanglaga wukkhanangmeikap. Vareshi akha sālaga Bible mapāphutla okthui kaji wukkhanangmeikap. Leikashiyabing, na huikhame kaho masamphangla, mamathukluila, mapharāluishitla, thikahai kaji hi Varivarawui wukkhanangna. First Timothy chapter 2, verse 4 kapā atam tharanli, khamashung khangarong chili nalila Varivarana zangngasakngai. Rāzangngasakngaiya leishiyabing, khisāda yamkhala? Nawui mirinli khamashung khangarong sālaga okathui china ringphāmei ka, kakapik kakhayang sālaga, makhamashung acham aram sālaga okathuina ringphāmeikhala? Logic sālāk einala machukla. Bible na kahāng hipa hi mang maningla nawui mikumo akha sāda machukyangla. Khamashung khangarong sālaga mashungri eina okathui phāmei mapamsa. Khayon khamāng sālaga ngathum khavaila maleila okathui chi nali khi ringphākhala? Arui hāngda khalei condition chi einava khi mi sāmarao. Common grace wui mirin chili okthuilaga, wuklungla mangachei, acham aramla mangachei, otsakla mangachei, seihāla masā, church la makā, laala masā, Bible la mapā, church lila achakla mathei. Kachi tharan na khi miss sāmarao? Number two. Number one, you will miss the kingdom of God. Varivarāwui wungram. Kazing wungramva na miss sāhaora. Hithāda okthuisa jiakhava, mamathukluilākla okthuisa jiakha, nana number one miss sāki kajiva kazing wungram na masamphangluilākmara. Masamphangluimara ko. Number two, Varivarāwui ningyāng khaung nawuili akhala maleimana. Varivarāwui ningyāng khaung nali akhala maleimana. Chiwui vang eina re. Church wui kathānabingna aja, ishi ka, taluila. Arui leida khalei condition hi einava maokthuipaimara. Hiwui society rin hi einava maokthuipaimara. Hiwui politics einava maokthuipaimara. Hiwui church wui modality hi einava maokthuipaimara. Iwui shimkhur hithāda maokthuipaimara. Unless we revive our church, the community, the individual. Ithumwui society hithā maokthuipaimarasa. Hi vākhava okathui shong eina yangakha mili mangaphanmara. Hithāda vākha naongarā kathemva mashokphalungmara. Khamāng kazāna pemhaora. Hithāda taluili politics ngareoakhava success masāphalungmara. Manglārin masāpaiphalungmarasa. Let us revive our church. Ithumwui church ashangva, na khalatta, i khalatta, ba khamathuva masāluipaimana. Chiwui vang John chapter 3, verse 5 li, "Unless one is born of water and the Spirit, he, she cannot enter the kingdom of God." Khikhala, aja ithumna Vareshi sāda khaleiwui sole purpose va, ithumwui kharin atachan chiva, Varivarāwui wungram, okathui hiwui thili, ali ngasolaga katang mavaila ngaso, ali ngasoda pamra kajiwui ringkaphā made. Chiwui vang eina aja, i eina a ngateiya. I eina mavareshipa chi ngateisa. Makapikrarlaga, malirarlaga, masuingaruirarmana. Makaphā chili mazangrar thathāmana. Okathuina hi makaphāna da hāngda khalei chili i mazangrarmana. Khiwui vang? Varivarāna ili hoshok kahaiwui vang. Ngamuse ngashaose kajili i mazangrarmada. Khiwui vang? Ya Varivarā hi iwui ot maningmana. Ina ringda khalei hiva Varivarāwui ningyāng khaung sāshok khavai, ili shichin okthui khavai da khaleimana. Kala katang makhavai kazingramwui vang, aja okathuili ringlala ning khariklāk eina okthuida. Chiwui vang ithum Vareshi kasā sārga da kakhuida iva. Kha nathum chipa chi mazangmana jiakha khi chotsāda. Ngashun pongda ili pamlaga khi chotkhavai da. Leikashiya iramnaobing, mapharāluishita akha, nawui mirinli kazing wungram chiva pailāk eina zathaora. Mi khayip khali sākhui kapai ot maningmana. Leikashiyabing, ithum ngasharlāk eina Varivarāwui lukhamashanwui alungli okthuida leilaga, Varivarā phākakhui, mathukluishit kaja chi na i sāngasakngai. Pharāluishit kaji atam tharanli khili kahāng khala jiakha total life change. Nawui asak avatla, tui matuila, acham aramla, shitkasang pangngasaklaga okathui chili kahāngna. Mirin khangachei chi chili kahāngna. Ephesians chapter 2, verse 8 to 10 kapā atam tharanli, na pharāluishit haira kaji leihaira kha, otsak eina theira. Pharāluishit kahai mi akhawui mirinva otsak eina sāshoka. Chiwui vang eina James na kahāng maningla, shitsanga, shitsanga jilaga otsak akhala mazangakha kathina da hāngda khalei chi, chi madala. Otsak eina theira de. Huikhame hi otsak eina masamphanglākmana. Awui lukhamashan eina samphanga. Kha awui lukhamashan eina samphang kahai atam tharanli otsak sāshoka. Kachi ithumwui otsak sānu sila arui. Kayākha leikhala ithumla. Yaokhomana thāda yanglaga, ava masāpai, ava masāpai, ava masāpai, ava sāpai. Sānshapda leilaga, ithumlila chang, ina kasai machukda. Yaokhoma sākhangasak chili, ithumlila Varivarāwui pangshap miwo. Discerning power. Machuk kashapa leida. Thāda khayei mi kashapa akhava leida leida. Yaokahoma eina tangda ningyāng maungakha, iwui Varivarā ithumli kasema Akhavana ningyāng ungra ji, ning maunglāk jidala. Ning maunga. Ajawui Vareshinao ithumbing hi. Leikashiya ishi Talui revive masāphalung akha, kazing wungramva miss sāhaora. Chithāda maokthuisa. Ajawui eina thuilaga ithumwui shitkasanga pheikar chi karlaga zathaosa. Chi makarthurakha ithum kazing wungram Varivarāwui ningyāng khaung chi ithumwuili maleimana. Ithumwuili maleimana. Ezekiel chapter 36, verse 26 to 27 kapā atam tharanli, "A new heart I'll give you, a new spirit I'll put within you. I'll take out a heart of stone." Wuklung khamarar kayākha chi ina khuishokmihaora. Wuklung mararda leida, ithum Vareshinaobing. Awui chila manganāngai, akacham, atam shivām khavai. Awui chila masāpai. Wuklung khamarar, wuklung khamarar. Ephesians Bible li kahāng thāda, petrified sākahai, makangting eina pamkahai. Chikathā wuklung ithumwuili leihaoda. Chor kakhui kaji hiya Varivarāna khami kho. Wuklung makhalā akha mamimara. Chiwui vang eina, chikathā chi ina mikahaiwui thili, wuklung khamarar chi khuishok kahaiwui thili, Khikhala jiakha, chiwui thili, "Cause you to walk in my statutes." Iwui ain, ina kaso kahai chi, chili zathaora. "And be careful to observe my ordinances." Kala Vareshi akhawui sarbhor chi mayonlaga ngasharlāk eina zathaora jida. Aja mazatthura. Shiyan chikān Varivarāwui ain chi ithum mamayonthura. Khivangla jiakha new heart, wuklung kathar maleithuwa. Wuklung khamarar chi makhuishokmiranga. Chiwui vangna. Mathukluishit kahai mi chiya khikhala kaji atam tharanli morei masārarmana. Ishi iram Talui hi mathukluishit kahai atam tharanliva morei masārarmana. 1 John chapter 3, verse 9. Moreili ngachee. Moreili ngacheeser haosi kaja, phaningyanglu, church chi kazingram, next to heaven. Mi pamkhavaila maleisāmara te. Ara, chiwui eina ara hili longrāsi kaja, Varivarāna ningyāng khaung laa ngashum nirnir sālaga, phaningyanglu, morei masārarluimara. Morei masāluimara. Morei masālāksi kaja, ram hiwui khangachip khi hāngra? Khokkha yangkha kasā khi hāngra? Khipāna ngashungkida? Khipāna ngashungrakhala? Ithum mathukthuiser kahai atam tharanli, Varivarāwui mangāli morei kaho chi sālui sālui machimana jida. Sālui sālui machimana. Chiwui vangna, aja ngazanlāklala Varivarāwui rao akha sāda ina Taluili otram thukkhangai tuinao hi hāngkhangaina. Seek first the kingdom of God and his righteousness. Nana sāki kaji chi akhamang chi khangatei maning. Awui khamashung khangarong, awui wungram chi phārifura. Chi phāyangla, phākahai atam tharan mirin ringphāmei. Vāmei ringphāmei. Aja ithumwui Vareshi kasā hi ringkashi, kachot kachāngna pem. Thangkha mathukra kajili kachot akha rālaga malaihao. Seihā sā, seihā sā. Chotmamei thā. Iwui driver akhana hāngda ili, manangaina chi. Ojā, ina mang hi chakshida shimān thangva chang. Seihā sālala ojā accident tāhaowa. Vareshi chi. Chieina ina, "Osh, nawui chikathā mang vāmana vai chi." As, ojā, iwui masāpaimana. Mang chakshi thangva ana seihā sā sālala thāda tāhaowa chi. Vareshinao chi chithāda okthuida khalei dala. Never. Varewui wungram phāsa. Iramva Varewui wungram phāsa. Varewui wungram kaphāli khamashung lei, khangarong lei, kazingram chi iwuina. Varewui ningyāngkhaung chili khaleina. Arui atam hitharanli Varewui tui hi nganākhuilaga, ithumwui wuklung hi Varewui lumashan khami alungli okthuida leilaga, ithum saikora Vareli misanglaga, achonthangwuili aja mathukkhuilaga mirin step akha khuilaga okthuisa. Mi kachivali Varena somiranu.